bore fe frysiodd Wil i lawr i'r gegin lle roedd ei fam yn paratoi brecwast. Mam, dwi am i chi ddod i'r pentre i brynu clocsiau i mi. Gwag, newch chi os gwelwch yn dda? medde Wil. Clocsia? O, ble ges ti'r fath syniad? O, gwag bach. Mae pawb yn gwisgo clocsiau yn yr ysgol, Sioni, Dic, Huw ac Ifan, a dim ond fi sy heb. Gwag. Wel, os ydy pawb yn eu gwisgo nhw, o'r gore, mi awn ni i'r siop ar ôl brecwast, medde Martha. Hwrê! Diolch, Mam! Pan gyraeson nhw'r siop, gwenodd Mister Pugh siop bob dim yn rhadlon ar Martha a Wil. Bore da! Be ga i nôl i chi? Wel, wedi dod i nôl pâr o glocsiau Wil ni ydw i, Mister Pugh, medde Martha. Gwenodd Mister Pugh o glust i glust. Pâr o glocsia! Syniad da ardderchog os ca i wneud! Mi edrychodd Mister Pugh ar Wil. Mm, mae gen i'r union betha, meddai. Cyn pen dim amser, roedd Wil wedi cael pâr oedd wrth ei fodd. Mm, diolch yn fawr, meddai Mister Pugh, siop bob dim, gan rwbio'i ddwylo wrth iddyn nhw fynd allan o'r siop. Ar ei ffordd i'r ysgol yn ei glocsiau newydd, galwodd Wil am Ifan fel arfer. Wag! Wel, be ti'n feddwl o'r clocsia? gofynnodd Wil. Gobl gobl, Wil! Hy! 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 Just y peth i sglefrio te! Sglefrio? medde Wil. Ia, yn iard yr ysgol, gobl gobl! Hy! Hy! Tyrd! Brysia! Hy! I ffwrdd â nhw drwy'r pentre i'r ysgol a chwrdd â'u ffrindiau, ac roedd pob un yn gwisgo clocsiau. Yna mi gawson nhw hwyl yn iard yr ysgol, yn carlamu a gwneud sŵn carnau ceffylau, neu'n sglefrio ar draws yr iard. Yna dwedodd Wil, Wag, be am gael gornest sglefrio? Ie, gobl, gobl, medde pawb. Wil oedd y sglefriwr gore o ddigon, er fod Huw yn agos iddo. Ond uh, mi fedrai Wil blygu'n is na Huw, a chwyrlio fel top. Yna mi gawson nhw ras o un pen yr iard i'r llall. Ond fel roedden nhw'n sglefrio heibio i ddrws yr ysgol, mi ddaeth Mister Jones yr ysgol allan i ganu'r gloch. Cyn y medrai neb ddweud un gair, mi drawodd talcen Wil yr ysgolfeistr reit yn ei ganol a'i hyrddio ar draws yr iard i mewn i fin sbwriel mawr drewllyd. O, mordor! Llefodd Mister Jones yr ysgol. O'r sy'n mynd gwael yn y tŷ! O, help! Damwain oedd hi, syr, gwag! Llefodd Wil. Ac, Ie, no, help, ie! Llefodd Huw, wrth iddo ymuno gyda Mister Jones yr ysgol yn y bin. Pan gyrhaeddodd Wil adre ac adrodd yr hanes, chwarddodd Hwmffra'n uchel. A phan wedodd Wil am Mister Jones yr ysgol a Huw yn y bin sbwriel, mi fu rhaid hyd yn oed i Martha wenu. Pan aeth Wil i'r gwely'r noson honno, a chofio am yr olwg oedd ar Mister Jones yr ysgol yn y bin sbwriel, mi wenodd a chwerthin yn dawel fach. Nos da.